Так. Ага, ничего страшного. Прям Так. Разы тута вопростарга эппиттэн кирен барыам дии. Улаханы кэпсээбэккэ. Манна кэпсиир буллаам дии барытын. Так. Айтал Кычкин ыйытар. Как тебя зовут диир. Мин аатым Витя диэн. Виктор Кривогорницын, Юрьевич, Юрка уола. Так, хас саастааххыный? А, хас саастааххытый жираф жаф ыйытар. Хөп. Мин хүрбэ алталаахпын, Лера хүрбэ иккилээх. А так бэйэбитин мин хүрбэ үстээхпин диибин, Лера хүрбэлээхпин диир. Расскажи-ка про свое детство, Анатолий Анастасия Готовцева ыйытар. Хөп. Мин бэйэм намылһуттан сылдьабын, хамаҕатта улааппытым, хамаҕатталарга эҕэрдэ. Вот. Тохтуур тоһох обычный дэриэбинэ олоҕо. Ийэм учуутал этэ, аҕам буллаҕына бизнес-план иһин суруйан хаччы оҥорор этэ. Оттон онно араас сирдэргэ үлэлээбитэ. Үһүс кылааска аҕабынаан Өлөөҥҥө олоро сылдьыбыппыт. Вот как-то так. Оттон Простой деревня, деревня олтура барай дьүгүтүн бир тохторотто хоохтам. Футболдуур этибит, хэрилэһэр этибит, хортоска хостуур этибит. Хорто хөтүөлүүр этибит. Эти хортоска хостуурун хөтүөлүүр этибит тэҥ хостуурун. Вот. Хайдах видеолары монтируйдуугунуй биир эмэ роликта оҥорон көрдө оҥорор эрэ ти туһунан Дьулустан Росинитер хайдах видео монтируйдуугун да мин бэйэм туохха Питерга операторскай туохха үөрэнэ сылдьыбытым СПБШТ школа телевидения Лералыын үөрэммиппит вот ол оннуттан үөрэппиттэр главное туох ботах монтируйдааһын ботах главное хайдах уһулааһын диye курдук үчүгэй уһуллаххына нормально оҥороон диye материал үчүгэй буоллаҕына үчүгэй дьиэни тутуохха сөп диye курдук оннук курдук материалын үчүгэй буолла үчүгэй монтируйдугун так куһаҕан материаллаах буоллахха үчүгэй дьиэни тутуохтулаһын типа оннук курдук жестко тымты курдук диэн так кэргэнин кытта хайдах билсиспиккитий биһиги хүрбэ биирис үйэ дьон быһыытынан инстаграмҥа интернеккэ билсиспиппит вот Тын инник курдук не романтично хаҕаланан эрэр гынан о ну вообще вообще а А, про остановку рассказать. Ну вот, хайдах. Отон интернетке просто мен подписывайся, ты меня мотивируешь, ты еще бай, еще бай аккаунтнах подписывайся булар. Вот. Уонна өр баа көрсүбэккэ сылдьыппыт, көрсүбэккэ сылдьыппыт, да мин көрсүөххэ юм, көрсүөххэ юм кини динамолыыр, динамолыыр сылдьыбыта, ол кытта бидда, чэ давай көрсүөххэ диэбит, ону мин хох диэспитим. Вот. Ол кэнниттэн все-таки хайдах эрэ дьылҕа хааманнык быһах суһуннаран көрсүспүппүт. Мин остановка тиийбиппин кини, кини карате занятиетын кэнниттэн Белое озеро остановкатыгар кэлбитэ. Мин онно тиийбитим, остановкаҕа көрсүспүппүт уонна дьиэтигэр дылы автобуһунан барбыппыт. Онно мин итии чэйдээх кэлбитим кыһын этэ. Как раз таки 15 ноября. А, нет, ноябрь хааланыыта. 15 ноября, это, это да, ноябрь, начало, начало ноября. Баччаларга, в это же, почти в это время, да? Ага, 2 года назад ровно. Вау. Да. Так. Оҕолонор былааннааххыт то былааҥҥа бар гынан билигин буолбатах. Тоҕо кэргэнин уһуллубатый? Во-первых, бу канал концепцията хахалыы тыл хахалыы тылынан качественный контент диye кудукап ону кудаабытым мин кэргэним хахалыы хаҥарбат хаха буотах уонна тун кини оператор кините хох хайдах даҕаны маннык үчүгүйдүк уһула туруохпут суоҕа вот кэргэнин туох ипылааҕый кэргэним төт акведа төт розничная торговля икки икки КВД бар уонна икки видеографияҕа бар вот дьонноргут хаччыннан көмөлөһөллөр до дьоннорбут маннык көмөлөһөллөр а так мин уже дьоммуттан хаччыл батаам ыраатта өйдөөппүн хаһан бүтэһигиппин отон хороо көмөлөһөччүлэр конечно хаһан эрэ иллэрээ сыл былырыын ду ийэм кэлэ сылдьан көрсө сырыттахпытына хаччы биэрбитэ онно ровно телефоном алдьанаабыт онно непредвиденные расходы курдук ровно бараабыт курдук вот Лера вообще урут уруккаттан Лера как Тебе когда перестали помогать денежно? Никогда не давали денег. Вот Леру вообще не кормили даже. Нет, на карманные не давали. На карман не надо, не, на карманные не давали, вот. Бэйэтэ өлөрөн харчы хаалаабыта. Харчыны бэйэтэ өлөрөн хаалаабыта, вот. М Айаал Петров ыйытар. Дорообо путешествуйдургар хантан харчылааҕытый? Спонсорство, хоох спонсорство, уотах спонсорствоҕа аһаҕаспыт. Вот. Биһиги харчы оҥорбуппут, мунньубуппут, свадьба уһулутулаабыппыт. Вот. Онтон антах хайдах зарабатывайдыгытый? В принципе, туох толорбаты местер, локациялар олордей курдук. Билигин таргетины ыыппыппыт уже где-то үс-түөрт предложение бар. Биири буллаана биир конкретно давай уһулуохха диэбитэ гынан баран билигин производствотыгар туох буола турар. Ремонт буола турар. Үс нэдиэлэннэн биллиэҕим диэбитэ. Биһикки нэдиэлэнэн биллиэхтээхпит киниэхэ. Вот. Как вы с, Лер... с Лерой составляете бизнес-план? Сардана Савинова. Биһиги Лералыын бизнес-план составляйдааппыт. Зачем? Финансовое планирование оҥоробут Там это конкретно расходы, доходы учеттуубут. Олох досконально, вплоть до кофе олох бартын. Онно уллана хантан доход кэлэрин быһаарабыт. Билигин пока дохоппут башы биллибэт, ол иһин Лера долгуйа сылдьар. А так, вот, ини көрөбүт, онно холобура билигин дохоппут биллибэт онтон сыал-сорук турар. Клиент булуохпутун наада. О, астааҥы тугу көрүөххүтүн сөп. Тугу этэй? Блогу. Вот. Ньургун Давыдов ыйытар. Турист үчүгэй хамнастаах үлэ булуон сөп дуо? Турист үчүгэй хамнастаах үлэ булуон сөп дуо? Мин санаабар, ити турист, турист буолбатах төнтөн тутулуга суох. Мин санаабар, киһи киһи бэйэтиттэн тутулуктаах. Үчүгэй профессионал, үчүгэй специалист буоллаҕа ханна баҕар үлэ булуоҕа. Вот. Так что Ньургун Давыдов Ага, вот. Сатанар буоллаҕына олохсуйа хаалын это до Грузия. Сатанар буоллаҕына диэн это в смысле жестко үчүгэй үлэ булабын, манна дьиэлэнэбин, хайыыбын, ондук мандык диye кутта. Хоох, мин bir хаалым хоҕото, хоҕото тоҕо этэр буоллаҕына это даже не в Грузии дело, һэ. Бу буоллаҕына аан хайа да атын дойдуга бир олохтоох нэһилиэнньэ курдук буолбаккын. Саха эрэһин бир саха эрэ аатыгар да бар дии саха эрэйин. Ол иһин мин төннөр дьиэлэниэхпин баҕарабын. Вот ол дьиэбит Хамаҕаттаҕа баар буолуоҕа. Вот россияннарга сыһыннара хайдах сыһыннаһаллар? Кстати, россияннарга нууччаларга основная үчүгэй сыһын. Биир даҕаны оннук куһаҕан көрбөтөҕүм гынан баран иҥин раз политическай туохтар баар буолааччылар суруктар Россия оккупант диэн курдук технаар мен аҕыйах мындык активистар бааллар быһылаах хуруйталыыр дьоннор проплоченный духайдах билбэтим энни курдук Россияттан сылдьаргын биллэхтэринэ оо хараас ыйыталаһан киирмал үчүгэй короче вот Грузия сахаларга сыһыннара хайдаҕый Саха сирин билэллэр дуу сахалары билбэттэр быһылаах миһанаабар ну по крайней мере олох а из Якутии да диэн суох этэ а так бу диэн так кырата кэпсиигин маннык маннык тымныы сиртэн примерно өйдүүллэр Сибиир диэннэр хэп Сибирия крайний север диэн вот а так биһин ханнык өлбөх грузиннар кытта кэпсэппэтэхпит ол иһин в принципе мин санаам манна тугута маннык ясность киллэрбэт хэп Куттал санаа төһө чаастык киирэрий, например, арай сатаан кыайыа суохпут барытын диэн уонна туох өттүгэр ыараханнааҕый инник сылдьар олорор. Саамай ыарахан быһаарыныы уонна быһаарыныыны маннык реализациялыыр диye курдук олоххо киллэрии. Хаамы ыарахана олоххо киллэрии маннык начало. Ол кэнтэн уже нормально диye курдук. Перелет иин ыарахан хоста. Вот, а так кыайа суохпут дуо диэн Миэхэ лично киирбэт. То это кыайбатахпына туһа туһах киһи буллаам дии. Вот, а так уверенно Господь. Ай, Так, покажи место, где... Ну, вообще, эти туох биһи бэйэбит реально оҥоробут. Мин кыайбаппын диир буоллахпына, мин кыайбаппын, реально кыайбаппын. Мин кыайабын диэтэхпинэ кыайабын. Ол иһин примерно бэйэм күүспүн, кыахпын билэбин, ол иһин ол иһин маннык баһаран ылыммытым, ол иһин Ити обратно эмиэ үлэлиир диye курдук эһэ хас күн аайы кыайыам, кыайыам, кыайыам диһиртахтына кыайыаххыт, бэҕэ талбыннааххыт. Вот. Гоша Назаров ыйытар. Покажи место, которое там есть и которое ты бы посоветовал обязательно посетить каждому. Сылдьыбыт сирдэрбитигэр барытыгар сылдьыахха наада мин санаабар. О, бастатан туран, конечно, ол Тбилиси, старый город, олох прям Хэп. Кэлээн просто хараххан хамах күлэди-күлэди жан үчү бакырыһы бэйэтэ колориттаах туспа дойду. Вот, да, уонна озеро Лиси. Ну, в принципе, бу видеону көрүн эрэ. Ньургустан Жирков ыйытар, хэп аргы төһө иһэллэрий? Эти типа бээн дьоҥ көрдүүн Так, аргы төһө иһэллэри грузиннар виноларын сыаната хайдаҕый, дьиннээх грузинскай чай боруобалаатыгыт дуо? Аргы иһэллэр, ото мин көрөрбүн атын иһэллэр гынама туох курдук буотах били ханнара хаатаа олорон баан жестко аргылылар. Ох, спокойно, вино там чук диye курдук мандык вино, табах мындык кэпсэтэ кэпсэтэ на лаунже короче сылдьаллар. Вот виноларын сыаната хайдаҕый чэпчэкиттэн ынырык ыарахаҥҥа дылы это реально чэпчэкигэ үчүгэй сыана үчүгэй винону булуохха сөп быһылаах. Вот аска биир уол имээх биэһиҥҥэ атласпытым диэбитэ литр уонна нормальное домашнее вино вино үчүгэй диye курдука дьиннээх грузинскай чай боруобалаатыгыт да туохха хостелга уонна манна быһа боруобалыһыдьытын хайдар насыщенно ба үчүгэй ба дахумпаава майгыннарын көтүтэр үчүгэй ба билбэппин ким диэн аттааҕын баҕар обычный чэй буолуо гынан баран үчүгэй ба чэйдэр этэ билигин кофе иһэ олоробун так астастаан көрдөр эрэ баар хаһан көрдөрүөм типа сарсыарда тугу астынаҕыты күнүс тугу сиигит иһэҕит киэһэ эмиэ ону барытын үчүгэй баайытык астаан көрдөрөр эрэ то баҕар хаһан эмэ контент оҥоруом вопростар элбээтэхтэринэ ийэ курдук то манна ынырык элбэх эти примерно мин көрөрбүнэн жестко элбэх монтажтаах үчүгэйдик оҥорор буоллахпына хэп ол иһин пока туох диэбит курдук оҥоруом хаһан эмэ ас астыырбын таптыыбын аха вот а типа асар тугу астаан аһыыт диэбит бүгүн например рис буһардыбыт рис ол риһи булдаана хассар диһиэппит Да, а, соевая спаржала. Бүгүн хассарда киэһэҥҥи ылыһыыбыт, онтукайбытын эргитэн аҕала-аҕала якутута эбэбит салаат иин диэкутука эриэхэ эбэбит иин. Устунан күҥҥэ биирдэ астынабыт. Максимум иккитэ, максимум иккитэ астынабыт. А? Грузин, грузиннар менталитеттара хайдах эбитий преступность игин хайдаҕый ити дойдуга. Грузиннар менталитеттара ыалдьытымсах айлар кэпсэтэллэр, давай помогу, маннык-маннык туоҕа чугас соҕустар маннык. Ыла да кэпсэтэн киирэн бараллар диэбит курдук ол иһин хайа баар киһини кытта спокойно тиийэн кэпсэтээн онно маннык акаары киһи курдук көрбөттөр. То баар мин туриспын көрө-көрө кэпсэтэллэрэ буолуо гынан баран бэйэлэрин истимээн көрдөххүнэ холобура хэсиэттэр бу манна олороллор дии киэһэ там чэй иһэллэр хайыыллар уосунан маннык кэпсэтиҥнэн ыалдьытымсах гордай диэххэ сөп вот. Преступность хайдаҕый? Пока бу диэн билэн көрө иликпит гынан баран биһиги хостелга олордохпутуна буллааны уоруйах киирэ сылдьыбыта биһиги хумкабыттан уора хатаабыта даҕаны табыллыбатаҕа мин как раз бастакы Тбилиси диэн видеону монтажтаан кэлэн бар ыттахпына 5 да мүнүүтэ буолбута киирэн кэлбитэ онну көрбүтэ онну хостел акаара аны хаппата этим ону арыйбыта онну оннук көрө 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 оннук гынарыйбыта короче бармантан диэбит тахан бараабыт тайдаан кудаан буолбута ылан хозяйка кэлбитэ туох киэнэ хостел үүрэн ыыппыт ол киһини просто мээнэ залетная хантан эрэ киирэн кэлбит киһи вот майонез без без яиц это как Семен Ларионов а кролик бро вот ну вот вот так нормально тохтуур того а а из фасоли да растительный белок. Веган эбиккин дуу хас, хас сыл буолла. Осынан бу Эттэн аккаастанарым үһүс сыл үһүс сыла буолла диye курдук хаҕаламмыта. А так быллаана полностью вегетарианец икки сыл курдук. Веган үс үс буолуо да биир сыл ровно. Былырыын баччаларга Питергэ сылдьан аккаастаммыппын молочкаттан, яичкаттан. Вот. Веган уонна вегетарианец буолар туох плюстардааҕый? Бастатан туран мин төрдүн бэһин сааспар сосудистый туора заболеваниянан ыалдьаммын эмискэ инфарктан, инсультан ту өлөн хаалар вероятноһа вообще нульга тэнниһэр. Ити улахан плюс. Уоннаттан туох диэххэ сөбүй? Аан эксперимент курдук хаалламмыта һэ. Билигин уже этичность вопроһа уже киирбит хайдар оннук кэллэ курдук. Вегаҥҥын да, аһаа, тоҕо веган буоларга сананныҥ? Баан бу эппитин курдук аан бастаан вегетариан, туох курдук это, эксперимент курдук это, боруобалааһын диэ курдук, просто интересно стало диэ курдук. Ол кэтэ тема киирэн буһан-буһан вообще хараҕым арыллыбыта, вообще страшно соҕус дьыала эбит. Земляне уонна Dominion диэн киинэ бар, һап. Ити киинэни иккиэннэрин көрдөххүтүнэ, в принципе, өйдүөххүт. Гынан баран мин санаабар улахан аҥара ким даҕаны көрүө суоҕа. Бастатан туран тоҕо этэр эһиэхэ не интересно. Интереснэй буоллаҕына көрүөххүт, холбуоххут, онтон аҥара ньиэрбэҕит тулуйуо суоҕа уонна көрүөххүт суоҕа диэн саныыбын. Вот. Көрдөххүтүнэ вообще красавчиктаргыт. Дан-дан! Основной вегетарианство туһунан да типа белогу хантан ылаҕын дииллэр да. Так. Биология кырат киириэххэ пять царств жизни да бу бес царство олох тыынар тыыннаахтар диэн һэ тугуй харамайдар животные растения үүнээйилэр бактериялар вирустар уонна тэллэйдэр дии Ити барыта уоннааҕыта тыынар тыыннаах буолбатах. Ити итиннэ барыта киирбиттэр бары тыынар тыыннаахтар. Һэ, туох баар вирустар барыта эмиэ бары тыынар тыыннаахтар. Вот. Туох кинилэри кинилэри барытын холбууруй? Что такое жизнь? По Энгельсу, да? Ага, это... Чара, Лера, ну-ка. Что там было по жизнь? Жизнь – это форма существования саморегулирующихся и самовоспроизводящихся белковых систем. Короче, белковая система диэн бу бээтин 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 копируйдуу копируйдуу сылдьар уонна бээтин олохтоох туохтаары белковая система ити белковая система. Осынан тыынар тыыннаах буолла да дии үүнээйи хортуоска туох эрэ бактерия тэллэй барыта белоктан туруктаах турар. Вот. Тема закрыта якут. Так, налогын, налогын тоҕо иччэ буолла, полюбак можно снизить. Это налог, били, обязательный, били, туох ботах, это не, не подоходное. Это обязательный налог, который ОФС, ОПС, ЭОМС, ага, медицинское, он на пенсионное страхование. Вот. Калькуляторга аахпыппыт. Так, Иван Кириллин элбэх по вопроһу ыйыппыт Молодцы диэбит. Улахан махтал. Кыдьыкты реально туһалыыр интиэхтэн вообще. Хуу, хаҥа видео олохум барым диэн. Так, ну что, вопросы так. Пытались найти якутов? Нет. Типа, таб... Оннук необходимость суох биһиэхэ. Почему твоя жена не дает обзор интервью? Дьиҥинэн кини каналлаах хат. Ну, каналын өссө халгыаҕа мехна бар. Манна ссылка не бар. Ссылка в описании. Так, уонна Оттон эппитин курдук бу концепцията атын канал, ол иһин манна кини как оператор работает. Вот, район не шумный, что вам рассказывали? Нет, вообще не шумный. Ну, мало, туох диэх курдук. Максимум массыына тыаһа түүн диэх курдук. А так, бile хайаларга туран, биһиттэн үөһэ таҕыстахха вообще элитный район диэх курдук. Вот, ол иһин ити өттүнэн соседтэр, максимум соседтэр оннук түүннэри хаамсыахтара хайыахтара диэх курдук. Жираф жаф ыйытар, бу киһиннэргэ бөх вопрос ыйыппыта. Так, өссө даҕаны ыйытыым элбэх диэбитис. Вот, большинство дьиэҕитигэр сылдьаат дуу или таһырдьа? В принципе, улахан туга суох, Дьокуускайтан разница суох. Биир күн конкретно дьиэбитигэр сылдьыахпытын сөп, биир күн конкретно наар таһырдьа сылдьыахпытын сөп эбэтэр как обычные люди. Киирэ тахха дьиэбит Вот. Эбэтэр биир күн вообще конкретно түлүпэн көрөн баһыппыт. В смысле партнеры көрдөп хайааппыт бэһэ да. Вчера мы выходили из дома, да? Зачем? Не помню. А, не помнит. Так. Нинди Телбу. Өйдөөтүм Иван Иванов. Так, Артем Васильев. А, я, Бен, Пепси, 12-лээх эрэ дуо? Да. Ларри аҥара, ну, туох буотах блин, маҕаһыын аайы буолбакка эти просто акционно ыһыталлар этэ. Расскажи, плиз, как-нибудь про грузинский легалайз. Так, грузинский легалайзте. Короче, дьыала маннык, туох эрэ судебнай дьыала буолбут этэ, ол онтон сылтаан буоллаҕына суут дакаастаабатах этэ биир киһи марихуананы тардыбытын криминальный оттеноктаах тутуохтаах диэн, ол иһин буоллаҕына короче, туох эрэ дьыала барбыт, короче, судебное разбирательство кэнниттэн ханнык эрэ туох буолбут, декриминализация употребления марихуаны, употребление марихуаны, туох буолбатах эйигин ким да бобор бырааба суох диэн залогтаах уонна демократияны элбэтээрилэр диэн курдук А так былаана атыылыыр, бээн үүннэрэр производство бобуллар. Вот. Уонна манна кыракый интервью. Так, сейчас Саня нам расскажет. Давай не Саней, не Саней будешь, а Петром там. Вася. Да, Вася. Сейчас Вася расскажет вообще, что да как, где купить, что да как. Какие знаки есть. Вот. Давай, первый этот, про легалайз. Что разрешается, что запрещается, что можно делать вообще? Что разрешается? Разрешается, в принципе, марихуана и производные, то есть там гашиш, да, то есть что запрещается, ну, все остальное, судя по всему, да, то есть там тяжелые наркотики, условно говоря. А продажа, этот, вот эти дела, расскажи, пожалуйста. Даже вот гашиша, марихуана производные. Продажа, покупка запрещена, выращивание, насколько я знаю, тоже, в принципе, решили в свое время, что каждое дело употреблять или нет, но даже какие-то товарищи посадили 86 кустов, ну, какие-то там, как сказать, партийцы, не партийцы, да, и засняли это все, ну, на видео, да, выложили, условно говоря, в YouTube. Полиция приехала, кусты тупо забрала, да, то есть то, что они посадили там, штраф не выписали, просто забрали. Ну вот, скажем, недавно, там пару дней назад, да, кандидат в президенты Грузии в парке раздавал пакеты с марихуаной. Это такая, видимо, предвыборная программа. Ну, про это мне рассказал гид, сам не видел, ручаться не могу, не знаю. В новостях может посмотреть, там что-то может, чтобы там фейком совсем не казалось. Этот, а по ценникам расскажи, ты где купил, что да как? По ценам, говорят, дорого. Цены так как бы сложно узнать, потому что именно купить нельзя фактически, да, то есть тебя могут угостить, тебя могут пригласить в компанию покурить на экскурсии, да, могут тебе предложить покурить там где-нибудь, не знаю, в машине, в сауне, там, в бассейне. Поэтому с ценами все не так однозначно. В принципе, здесь есть кальянные, то есть как в Европе они называются кофешопы, да, там, ну, в частности, в Нидерландах, да, где ты приходишь в кофешоп, то есть там кафе, ты можешь покурить. Здесь ты, в принципе, тоже можешь прийти в кафе, можешь покурить, ну, обычный табак, но там уже дальше как договоришься. То есть можешь договориться, там, скажешь каннабис, да, там, если ты не будешь особо подозрительно выглядеть, то тебе сделают каннабис, да, то есть кальян там забьют, чем ты просишь. Так. Семен Ларионов ыйытар. Так, так, так. За 23 года своей жизни я зарегистрировался в Ютубе ради тебя, брачу. Yeah, бро, респект. Буду активно следить. И вопрос такой, там как там с хип-хопом? Не как там с хип-хопом. Пом пом пом. Мамбл рэп рулит. Билбэппин оттон. Улаханнык хасыһан көрө иликпин по-любому местный андеграунд туса баар. Иннэ туох вывеска баар Тупак иннин суруктарын бааллар этэ. Так туох диэ курдук массыынаттан иһиттэххинэ особенно уонна радиоҕа иһиттэххинэ массыынаҕа маҕаһыыҥҥа Мияги эндшпиль рулит походу манна эмиэ. Так, Just, Джастер ыйытар. А, то ыйытар буолбатах просто туох контеҥҥа эбэн биэрэр. Ити Гамарджоба диир сүүрэ сылдьар доҕорбутуттан туох диир. Та доҕорбут потом мин просто бэйэм иниттиибин. Интервью ылын диир. Оҕо уолу. Тоҕо этэр. Во-первых, билбэт киһибит иккиһинэн була тоҕо кини бэйэтин бириэмэтин хайара биллиэппэ дьоннорго үллэстиэҕэй. Тоҕо этэр интервью ынырыгуһун буолар. Тан икки камера надо, икки камера вот со, үчүгэй звук надо, качественный буоларыгар инде кутук. Ну, производственный туох диэх кутук. Ыарахаттардар. Так, күрэхтэһэн көрүү оҕонньору кытта. А, по-любому ылбаппын. То реально, маар хасырда ми хүрэ этэ. Местный дерби буолар 1 ноября. 1 ноября бэһэ дьиэбитигэр ыппыт, ол иһин бырастыын сатаан хулбатахпыт. Так, норм долетели. Так себе. Так, ыарахаттардаах утуйбакка дьиэппит диэки. Как обустроить? Ага, так, маны тугара какие-то... А, вот как обустроитесь, можете еду снимать, что сколько стоит, уже сняли, вкусно, невкусно, дорого, дешево, уже сняли. А какие-то лайфхаки для тех, кто собирается посетить Грузию или в целом для путешественников. За 9 стран уже должен накопиться немалый опыт, да? Так. Туох диэххэ А, онно манна иккис вопрос тэҥ соҕустар һэ. Можете в своем канале рассказать или ответить здесь о ценах билета до Грузии в январе хотим, может быть, посетить эту прекрасную страну. В общем, путешествуй дурга, да? А, путешествуй дурга. Херид, а? Да, да, да. В общем, блин, интернет үйэтигэр барытын интернеккэ гыныахха сөп. Туох банковскай карталаах буоллахтына, картаҕа суох буолан оҥотторун диэки курдук. Уонна чисто барытын интернетинэн атлаһын. Тоҕо этэр, во-первых, сайтар офис, аренда, ЖКХ услугатын, үлэһит, кассир услугатын төлөөбөттөр. Аҕыйах быдан туоҕа расходтара, ол иһин былаана сыаналара быдан чэпчэки буолар. Һап Aviasales приложение, Skyscanner приложение, Яндекс билеты, онно киирэҥҥит спокойно билет атылыһыаххытын сөп. Һап ол онно сыаната барыта хурулла сылдьар. Быдан чэпчэки буолар уонна уоллаана календарь цен диэн үчүгэй байдымандык хурулла сылдьар буолар. Ону барытын көрдөххүтүнэ бэйэҕит анализтаан хаһан чэпчэкитин чэпчэки ыларга чэпчэки гына булуоххутун сөп. Уонна иккиһинэн билиэккитин төһө кыалларынан эрдэ атлаһаатаан тоҕо этэр буллаана авиакомпаниялар сетка сетка цен диэн бар. Хап аан бастаан чэпчэки гыналары таххаллар икки окуттан ортоку оҥкута ыарахан диэн курдук. Ол иһин ити сайын хаҕана сезон хаҕана ыарахан билеттер нырык ыараабыттар им бөҕөтө буоллар дии. Хоох оннук буолбатах. Просто сезон хаҕана чэпчэки гынаны бартын эрдэттэн атлаһа Ол иһин буллаана. В принципе, көтөн көрдөх автобус диye курдук хап. Ол онно чэпчэки гыналар бааллар, ортоку уонна ыарахан диye курдук хэп. Онно эрдэ кэлбиттэр олорно эһэлэр, бүттэ чэпчэки гынаҕа. Вот, ол иһин эрдэ билети атлаһар, төһөннөн эрдэ билети атлаһар чэпчэки гынаҕа түбэһэр шанскыт элбэх диye курдук. Иккиһинэн, тур атлаһар эмиэ не надо, тоҕо этэр булдаана Тан кому как диye курдук оҕолоох дьоҥҥо, конечно, туурунан барар үчүгэй кырдьаҕас саастаах дьоҥҥо улаханнык төбөлөрүн ыарытынарбат дьоннор. Но мен бэйэм статистикабынан көрөрбүнэн где-то 10 аҕыстарыттан 35-тэригэр дылы дьон көрөр дии. Эһиги, в принципе, барытын бэйэҕит оҥоруоххутун сөп. Эһиги билет бэйэҕит атылыһыаххытын сөп, эһиги бэйэҕит booking.com диэҥҥэ киирэн хостел дуу, туох эрэ булуоххутун сөп. Өссө араас, өссө Airbnb диэн сайт бар. Өссө couchsurfing хайыаххытын сөп. Ол иһин быллаана в принципе, убайдар эдьиийдэр ээ хуох иин биһи уже тэйбиппит хуох тэйбэтэххит эһиги эһи көрүөххүтүн наада просто ааҕыаххытын наада а так эдэрдэр барытын хайаан бэйэҕит оҥороргут ордук тоҕо этэр быдан чэпчэки буолан тахсар где-то даже может быть на 50% диэки курдук хэп вот ну в принципе лайфхаки инник уонна лучше бэйэн сылдьарын ордук диэ курдук дикарем тоҕо этэр эйигин ким да ыйан биэрбэт эйиги эйиэхэ уллаана маннык жестко бэлэм маннык тухтары пакет тур онно жестко во-первых тур агентствоҕа тур фирмаҕа тур операторга төлүөххүн наада барытыгар итиннэ уже хастаҕына посредник бар эн бүтэһик хаамы олох бодяженный. Пакет ытылаһаҕын диye курдук. Не надо. Бэйэн лучше чэпчэки сыанаҕа бил туохтан интернеттан тылыһыаххын сөп. Так, ага. После НГ куда дальше? Манна хаалабыт, манна тетя точно олоробут, или обратно домой. Обратно домой где-то февраль, ага, апрель-май диye курдук. Вот. Хаһан төннөҕүтүй апрель-май. Хаһан кэлээт куоракка апрель-май. Когда домой, Дьулустан Месеидов, апрель-май. Вот. Онон доҕоттор атастар, Мин аҕар быдан информативнай, нежели туохтааҕар просто он красиво, красивая баставкалар мээнэ туурагэнигин сылдьарбыттааҕар вопростары информативно соҕустары маннык блокка ыытар быдан интэриэһинэй дии саныыбын. Тоҕо этэр эһиги ыйыппыккытын конкретно эппиэттиибин, оччоҕуна бу ситим бар, доҕоттор чувствуйдуут да. Вот. Мин санаабар вопростар өссө элбэхтэр. Ол иһин ыйытлаһан иһин бу манна хаалларын вопростаргытын хэп аныгыскы вопрос-ответ ылла через неделю где-то оҥоруохпут сөп. Ол онно ыллаана бу манна киирэммин вопростаргытын ааҕыаҕым уонна вопростаргытын эмиэ таламмын хатыланар буллахтарына кимнэр таламмын Осынан өссө биир выпуск маннык же оҥоруохпут локация уларыйыаҕа. Онон доҕоттор тастар улахан махтал!